Við ræðum við Kára Stefánsson í Kastljóðsþætti kvöldsins, förum yfir brokkgenga sögu íslenskrar erðagreiningar og örlög þess fyrirtækis, en það nú dótturfyrirtæki lyfjarisans Amgens. Kári segir að Amgen hafi ekki keypt gagnagruna Decode sem innihalda heilbrigðisupplýsingar næstum helming Íslendinga. Fullyrðingar Amgen í skýrslu til bandaríska fjármálaeftirlitsins að kaupin á Decode hafi fyrst og fremst snúist að eignast gagnagrunnin séu rangar og eigendur Amgen viti betur. Kári segist líka skilja að þeir sem töpuðu fé á hlutabréfum í Decode á sínum tíma séu fúlir en þeir sem kaupi hlutabréf eigi þó að vita að því fylgi áhætta. Hann segist ekki sjá eftir neinu og hefði ekki viljað gera neitt öðruvísi. Helgi Seljan og Benedikt Ketilsson taka við. Sko, við komum hingað 1996 og það var ekkert hér til staðar til þess að vinna rannsóknar þessari gerð. Þetta var aldrei eyðimörk og okkur tókst að byggja upp rannsóknarstofu sem að ég alveg handvissum að er besta rannsóknarstofu í mannarðarfræði í heiminum í dag og ég alveg handvissum að allflestir mannarðarfræðingar í heiminum í dag eru saman að mér það. Þetta tókst nær alfarið með því að vinna bara með Íslendingum. Hverju sérðu mest eftir? Já, það er flótið spurning. Þetta ég sé ekki eftir neinu, ekki sambandi við þessi starfsemi. Engu, alls engu. Það er ekki vilja gera rétt öðru sig? Nei, nákvæmlega eftir öðru sig. Það er ýmislegt í þessu sem hefur verið mjög erfitt. En ég veit ekki, en ég alveg handvissum að þessi erfiða leið var eina slóð sem við gátum farið. Það var ekkert annað sem við gátum gert. Sú erfiða leið sem Kári Stefánsson vísar hér til er öðru fremur brokkgeng saga fyrirtækisins Decode. Félagsinn sem Kári stofnaði ásamt bandarískum fjárfestum fyrir 17 árum. Háleitt markmið byltingu á sviði læknavísinda, ný lyf við sjúkdómum og tækni til að greina þá í gegnum erfðir voru markmiðin. Þau áttu svo aftur að skapa fyrirtækinu miklar tekjur og hluthöfum í leiðinni. Íslenska þjóðin var auðlindin og hún átti líka njóta ávaxtanna. Þó fáir efist að Kári og hans fólk hafi gert gagnmerkar uppgötvanir sem komið á honum í fremstu röð vísindamanna í sinni grein, vantar þó talsvert upp á að áætlanir hans og ekki síst væntingar hafi staðist. Og það er mjög algengt að þegar eitthvað nýtt kemur fram að þá séu væntingarna kannski þar að þetta stíli einhverju fyrr en það raumlega gerir. Að það voru stoppsett 15 fyrirtæki í Bandaríkjunum og Evrópu sem að einbyttu sér að mannerðarfræði við erum eina fyrirtæki sem einhverju skilaði En þetta skilaði sér ekki neitt ávöxtun fyrir þá sem löðu ykkur til peninga Okkar fyrirtæki eins og mörgunum fyrirtæki að þessu sviði voru kannski stoppsett og snemma ég rekna með því okkar fyrirtæki hafði stoppsett svona 8 árum og snemma en þess að tæknin var ekki almennilega komin á þann stað að það væri hægt að gera þær uppgötvanir sem þurfti á kerfisbundin hátt Stuttu eftir stofnun Decode rann sannkallað gullæði á Íslendinga. Hlutabréf þess voru boðin til sölu á gráamarkaðnum svo kallaða, hlutabréfamarkaði sem lögð litlu sem engu eftirliti og lítilli upplýsingaskildu. Þúsundir Íslendinga keyptu hlutabréf með vonum gróða þegar Decode færi á almennan markaði í kaupöldum erlendis. Væntingarnar voru miklar. Yfirlýsingar eins og þær að í raun væri meiri áhætta að kaupa ekki en að kaupa í Decode og að þar væri eitt magnaðasta viðskiptatækifæri Íslendinga voru algengar frá ungum bankamönnum. Nú ætla ég ekki að svara fyrir það sem að bankamenn á Íslandi gerðu. Það eina sem ég get gert að svara fyrir það sem við gerðum og það sem við sögðum. Og við sjaldum því fram að við gætum unni mannarafræði vel. Við sjaldum því fram að við gætum unni mannarafræði betur fólk annars þar í heiminum. Við heldum því fram að endalega myndi þessi mannarðarfræði stíla sér í framlagi til heilbrigðisþjónustunnar og allt hefur þetta staðist að vísu ekki innan þess tímaramma sem við reiknuðum með. Kári og Hannes Smárason aðstoðarforstjóri kynntu nýjar uppgötvanir sem leiða áttu til gróða sem var handan næstu áramóta. Tapreksturinn var oftar en ekki kynntur með yfirlýsingum að stutt væri í blómlegri tíð. Þetta er síðasta árið sem við reiknum með því að vera með tap allt árið í gegn. Það er á þessu árið sem við reiknum með að ná þessum jafnvægispunkti. Það verður líklega síðari hluti af sem við gerum það. Þið sögðu þetta líka að fyrirtæki myndi byrja að skila hagnaði á þeim tíma þegar það skilaði ekki hagnaði? Við sögðum aldrei að það myndi, við sögðum að við reiknum með. En það með þetta fyrirtæki svo annað að framtíð þess er tiltölulega erfitt að ráða. Við vitum hvað er búið að gerast. Við vitum hvað er að gerast og við getum spáð fyrir það hvað gerist í framtíðinni.
En við heldum því aldrei fram að við varum öðruvísun annað fólk þannig að við hefðum möguleika að spá nákvæmlega fyrir um það hvað gerist framtíðinni. Þegar bréf Decode voru skráð á markað í bandarísku kaupöllinni var ljóst að verðmat bjartsýna Íslendinga var talsvert utan raunveruleikans. Virði bréfana átt eftir að falla meira á næstu árum. Eftir sátu bjartsýnir fjárfestar sem jafnvel höfðu veðsett eigur sínar vegna hlutabréfalána. Sögur af öryrkjum sem veðsettu slysabætur og töpuðu öllu, sveitarfélaginu sem seldi kvóta og keypti í Decode voru fréttaefni næstu árin. Decode var svo afskráð úr kauphöllinni í New York og óskaði eftir gjaldþrótaskjóli árið 2009. Fjárfestahópanir amerísku sem stoppsettu félagið í upphafi en höfðu selt bréf sín með hagnaði keyptu nú starfsemina fyrir lítið út úr skuldu við móðurfyrirtæki. Sú fjárfesting sem kröfuhafar voru margir ósáttir við og töldu brunaútsölu eða gjafagjörning átti eftir að borga sig þegar Decode var selt stórfyrirtækinu Amgen árið 2012. Ég stíla ósku vel að menn sitja eftir með sátt enni þegar þeir tapa peningum, en þegar menn fara út í því að kaupa hlutabréf vegna þess að rekna með því að græða mjög mikinn pening, nú þá verða þeir að taka því að þegar þeir taka slíka áhættu þá getur brugðið til betja vona. Mér finnst að mörguleiti þessi tími svona í íslenskri sögu minna svolítið af annan tími í íslensku sögu þegar að bankar fóru fyrst að lána mönnum peningi gegnum víxla og þá kom endalegi mönnum á óvart að þau þurfti að borga það endalega. Þú mátt ekki gleyma því að þetta fyrirtæki flutti inn líklega svona 100 miljardar íslenska króna í erlendum gjaldir af þessum tíma. Þannig að samfélagi græti af þessu dífulega. Þetta hefur búið til líklega svona 7000 í ársstörf fyrir unga Íslendinga. Það er að segja að sá skaði sem hefur orðið af því að okkar fyrirtæki lent í erfiðleikum eru smámunum yfir það sem að hefur gerst þegar bankarnir fóru á hausinn og þegar næstu í hvert einasta fyrirtæki á Íslandi fóru á hausinn. En stærstu viðskiptin með bréfi Decode voru stuttu áður en félagið fór á hlutabréfamarkað í Bandaríkjunum þegar þrír íslenskir bankar keyptu 17% í Decode fyrir 6 miljardar króna á verðlagi þess árs. Það voru þá stærstu hlutabréfaviðskipti Íslandssögunnar. Decode hafði milligöngu kaupin en eigendur bréfana voru erlendir fjárfestar sem upphaflega keyptu í fyrirtækinu. Árið 2004 upplýsti DVF að í skráningagögnum sem lögð voru fram þegar Decode fór í kauphöllina í New York hefði ekkert verið að finna þessi viðskipti. Þar hefði hins vegar verið fjallað kaup óþekkt skúffufyrirtækis í Luxemborg á hlutnum í Decode. Fyrirtækið sem hétt Biotech Invest gerði tvo samninga við Decode undirritað af Kára og Hannesi Smárasinni aðstoðarforstjóra fyrir hönd Decode kaup á bréfunum. Biotech átti að fá ríflega þóknun fyrir söluna til bankana 400 miljónir króna á þeim tíma. Nafn Biotech var aldrei nefnt í tengslum við kaup bankana á hlutnum og fulltrúar þeirra segjast ekkert af að vita það þessum millilið. Biotech var raunar ekki stofnað fyrir 2 vikum eftir að það átti að hafa keypt bréfin og selt áfram til bankana. Aldrei hefur komið fram hver átti fyrirtækið. Það var leist upp skömmu síðar af huldufyrirtæki á Panama sem tók við ávinningnum af sölunni. Hver átti þetta fyrirtæki Biotech Invest sem var í Luxemburg sem var fjallaðan á sínum tíma og hefur aldrei gefið skýring á? Ég hef ekki hugmynd um það. Ekki minnstu hugmynd. Veistu ekkert við hvernig varst að... Ég var ekki stundarvistítið við þar, ég hefði hugmyndum hverju gerði það. Það fjárfestarnir sem áttu í þessu fyrirtæki, sem áttu starstan hluti í þessu fyrirtæki, sem voru áhættu fjárfestar í Bandaríkjunum og nota ýmsar aðferðir til þess að koma sér að þau greiða opinber gjöld í sínu landi og meðal annars er það að eiga fjárfestingar fyrirtæki í ýmsum löndum í heiminum. Þannig að þetta eru... hluta af þeim sem síðan kemur aftur inn í fyrirtækið? Þetta er hluta af þeim sem kemur aftur inn í fyrirtækið og hafa líklega þegar þú spyrir þér Kára, þú ekki ein aðlinn sem hefur grætt af því hvort þessi menn eru að halda áfram að græða fyrirtækinu eru búin að gera það þrísa sinni núna og virðast aldrei fá nóg. Vaktið aldrei athygli þín á þessum tíma að það var eitthvað fyrirtæki sem væri þannig einhver millilið? Það var alls konar millilíðir sem voru í viðskiptum þessa fólk sem voru þá eigendur í Decode. Núna þegar Amgen keypti þetta fyrirtæki, þá voru til dæmis 3 eða 4 milliliðir sem eru að liggja aðalega í fyrirtækjum sem er einhver víð og dreif um Evrópu. Þetta er algengt og ekkert óvanalegt. En af hverju var þetta þá aldrei presentera svona fyrir fólki? Þetta var ekki mál sem skipti mig hinn minnsta máli.
Ég tók ekki þátt í þeim viðskiptum. Þetta voru aðrir sem voru að kaupa hlutabréf af fjárfestunum. Þeir voru líka að taka háar þóknanir frá Decode yfir í þetta félag fyrir þessu sölu. Auðvitað gera þeir það og hafa alltaf gert slíkt. Tóku alltaf háar þóknanir að því fé sem inn í fyrirtæki fór. Það þannig sem að svona áhættu fyrirtæki fungera. Kári segir að þú reynt að verið að gera aðkomu biotech tortryggilega hafi ekkert verið óeðlilegt eða ólöglegt við hana. Decode hafi ekki skaðast af þeim viðskiptum. Forsvarsmenn fjárfestingasjóðuna bandarísku hafi sagt honum að ástæðan fyrir millileiknum með bréfin hafi verið svo að halda til hliðar fjármunum ef Decode þyrfti á því að halda fram að skráningu á Nasdaq. Þegar það hafi ekki þurft, hafi þeir svo slitið félaginu. Kári þvertekur fyrir að hafa átt nokkuð í umrættu félagi, nýjað Hannes Smárason hafi átt það. Aðkoma þess hafi ekki verið á þeirra borði. Sú staðreynda Kári og Hannes hafi stofnað fyrirtæki á svipuðum tíma á sama stað með sömu fyrirsvarsmönnum og hjá Biotech Invest þótti benda til annars. Það var félagið Lisfield Holding sem Kári og Hannes stofnuði í Luxemburg og hafði einnig tengingar til Panama. Það bara tilviljun þó. Það engin tilviljun vegna þess að það á þessum tíma þegar menn voru að setja saman eignarhaldsfélög þá voru þau öll af þessum sama stað. Uppgötvanir sem fyrirtækið hefur gert á þeim árum sem það hefur starfað hlaupa á hundruðum og þykja margar með því merkilegasta á sviði erðafræðinar. Kári sjálfur reynda sagður vera sá vísindamaður sem hvað mest vitnað í hans grein. Íslensk erðagreining hefur gert tímamóta uppgötvun í erðafræði sjúkdóms sem ein algengasta orsök blindu. Klínískar prófanir á lyfjum sem fyrirbyggja eiga hjartaáfall hefjast hjá íslenskri erðagreiningu eftir áramót. Nýtt sýklalíf sem vinnur á svokölluðum ofur bakteríum eða fjöl ónæmum bakteríum gæti verið komið á markað innan 5 ára. Forstjóri erðagreiningar býst við að fyrirtæki geti komið lyfi á markað eftir 3-4 ár. Þessar uppgötvanir áttu að skila sér í lyfjum við sjúkdómum sem aftur áttu að skapa tekjur sem rannsóknir og uppgötvanir einar og sér gera ekki. Lyfin hafa þó ekki enn komið á markað. Það hefur tekið miklu meiri tíma að koma þeim á í raunverulegan markað heldur en þú sagðir á þeim tíma. Ef þú ferða, ef þú lítur á ef þú skoðar viðtöl sem hafa verið tekin við mikið um tíðina, þá hef ég alltaf sagt að það tekur það bil svona 15 ár frá því að þú byrjar með lyfjamark eða lyfja target þangað þú komið lyf á markað og það er langur tími. Að meðaltali tekur 10-15 ár að þróa lyf eftir að búið er að gera grundvallar uppgötvun. Nú erum við að tala um að gera það eftir helmingi skemmri tíma. Þannig að erðafræðin í þessu tilfelli ætti að geta helminga tíman sem að tekur að koma lyf á markað. Árið 2006 var meðal annars vísað til lyfjaprófana fyrirtækisins sem átti að skila sér innan 30 ára og fela í sér byltingu í læknavísindum að sorg Kára. Eru þau komin á markað? Nei. Vegna þess að, hvaða líf sagði ég? Talaður líf gegn útæðarsjúkdómum og astma væru vel á veg komin í prófunum, en Kári sagði að mætti búast við að fyrsta líf Decode kæma marka eftir 3 ár, þetta var 2006. Í 2006 voru við með líf eitt líf sem var byrjaði í fasa 3. En síðan flætti undan fyrir tætjunu, Lehman Brothers fór á hausinn og okkar fé skrapp upp og við höfum ekki dunni við lyfjaþróun síðan. Decode fæst nú eingöngu við grunnrannsóknir eftir að Amgen keypti það. Greiningartækni sem kynnt var 2007 gekk ekki sem skildi og hefur einnig verið hætt. Decode er nú deild innan samsteypu Amgen sem hefur næstum 50 starfstöðar víða heim. Kári er því starfsmaður þess. Ég ætlaði ekki að hafa það svona, það er ég. En maður verður stundum að gera fleiri gott hittir. Að vísu ber þess að geta að endalíu útkoma er miklu betri eldri að ég hef reiknað með. Það sé að við erum rekið núna sem alltjúlega sjálfstætt dótturfyrirtæki. Við erum í saman við alveg geysilega góða vístamenn. Við erum að fást við feitilega skemmtileg verkefni. Og erum þegar farin að hafa áhrif að það hvernig líf eru sett saman og þróið. Og líftækni fyrirtæki sem gengur vel enda yfirleitt öll á því að vera keypt af lyfjafyrirtækjum. Þannig að þetta er ekki óvanaleg endalok. Hitt er hins vegar ljóst að ég hef sjálfsagt alltaf verið býsna lélegu businessmaður og eða mist og kostu býslum orðað þannig að mitt framlag til
til íslenska erðagreiningar hefur fyrst og fremst fyrir sem erðafræðingur. Gagnagrunnur á heilbrigðissviði sem tekist var á í árdaga D-Code komst aldrei í gagnið. Þrátt fyrir þetta hefur D-Code í dulkóðum bankasínum upplýsingar heilsufar 140.000 íslendinga og alls hálfa miljón einstaklinga. Þær hefur fyrirtækið meðal annars fengið í gegnum samstarfið heilbrigðisstofnanir hér á landi. Kaup Amgen á D-Code vekja spurningar yfirráð yfir genabankanum. Það eina sem þið geta gert að nýta sér það niðurstöður sem við höfum komist að, það eru uppgötvanir sem við gerum og ekki á annan hátt en þann að við birtum þær leiðu eru birtingar hæfar þannig að þeir fá svolítið forskot að þeim uppgötvanir sem við gerum. Amgen kynnti kaupin á D-Code í álegri skýrslu sinni til SSE, bandaríska fjármálaeftirlitsins árið 2012. Þar segir Amgen þó beinilegs að kaupin hafi fyrst og fremst falist í kaupum á gagnagrunni D-Code. Þó ströng viðlög liggi við rangri upplýsingagjöf til SSE, verður Kári ekki skilin öðruvísi en að sú hafi verið raunin og Amgen hefði mátt vita betur. Eru þeir þá eitthvað miskilja þetta? Þessi setningi í ástíslu þeirra, hún bara röng. Vennir þess að til dæmis að meiri sé við hér, við eigum ekki þessu gögn. Við erum bara vörslu aðalega þessa gagna. Það var gert alveg fyllilega ljóst þegar að samið var við þá að við ættum ekki þessu upplýsingar og þeir var eftir kaupaðar. Og þeirra vísindamenn hafa engan aðgang að þeim. Það sé að sá aðgangur sem við höfum er markaður af persónuvend og vísindasiðanefnd og sá aðgangur er veitt úr ákveðnum vísindamönnum í ákveðnum tilgangi. Og við höfum enga heimild til að veita öðrum aðgang að því og við höfum enga löngun til að gera það heldur. Amgen ætla sér stóra hluti með eignarhaldi sína á D-Code. Rannsóknir þess eiga að veita Amgen forskot á þróun nýra lyfja. Amgen veðjar því á að Kári og hans fólk veiti forskotið. Aðferðir við markasetningu lyfja hafa þó þótt á mörkum hins löglega hjá fyrirtækinu. Amgen greiddi til dæmis tvöfalt kaupverð D-Code 90 miljardar króna í sekt eftir kaupin á D-Code. Þá kom í ljós að Amgen hafði brotið lög, veitt rangar upplýsingar verðmætustu lyf sín í Bandaríkjunum og hagnast á kostnað öryggis sjúklinga. Hefur ykkur áhyggjur af samstarfi við svona lyfjafyrirtæki? Ég hef áhyggjur af því að þurfa að vera í samstarfi við stórt fyrirtæki en eftir sérstaklega Amgen öll þessum stóru lyfjafyrirtæki. Hafa lentið því að þurfa að borga svona skuldir, að borga svona sektir. Þannig að þessi iðnaður hefur verið undir gagnrýni fyrir það hvernig hann markasetur sín lyf og ég alveg sammála þurr í gagnrýni og mér finnst að vera mjög mikilvægt að sjá til þess að svona mikilvæg vara eins og lyf séu markasetur sínselegan hátt. Þessi að við vinnum okkar að vistastarfsemi samkvæm stöðlum sem við setjum okkur sjálf, sem eru mjög háir og þessi menn hafa nákvæmlega engin áhrif að það hvernig við vinnum okkar vinnu. Kári hefur verið áberandi í umræðum á Íslandi síðustu misserin. Hann hefur gagnrýnt niðurskurð í heilbrigðiskerfinu, lagt til sérstaka skattlagningu á bankana til að mæta fjárþörf þess. Bankarnir hafi jú valdið þeim vanda sem nú blasir við í íslensku samfélagi. Starfsemi D-Code byggir að stórum hluta á samstarfi við háskóla og ekki síst Landspítalann vegna lífsýnasöfnunar. Nýverið voru landsmenn hvattir til að koma og gefa D-Code lífsýni til rannsókna. Víða erlendis greitt fyrir slíkar upplýsingar og það hefur D-Code raunar gert í vísindasamstarfi við erlenda stofnanir. Fríum lifum til Íslendinga var meðal annars lofað í árdaga D-Code í tengslu við samstarf þess og erlends lyfjafyrirtækis. Væri því ekki eðlilegt að greiða fyrir þjónustuna hér? Það er ekki nokkuð vafa því að þessi starfsemi myndi leggjast af á svipstundu ef við farum að reyna slíkt. Amgen keypti aðkanga okkar uppgötvunum fyrir ákveðna fjárupphæð. Ef við ætlaðum að fara að rukka meiri peningi þá og afleðingin af því er svo að nú getum við rétt þetta fyrir tæti og getum haldið þessum vinnustáð opnum. Ef við ætlaðum að fara að skattleggja þessa starfsemi núna sem stílar engum tekjum umfram það sem er gert núna þá er ég býsnarhættur að þetta myndi leggja stað. Þannig að ef það verða eitthvað tíðan til líf á grundvelli þessarar auðlindar sem er, ef við getum sagt, íslenska þjóðin, þá mun hún ekki fá neitt ábata því. Þessar uppgötvanir, jú, auðvitað fara hún ábata því hún fara aðgang að þessum lyfjum eins og allir aðrir. Það er að segja að þær rannsóknir sem við erum að vinna eru ekkert sérstakar, þeir eru eins og rannsóknir sem menn er að vinna út allan heim, við erum örlítið á undan á sömu sviðum en ekki á öðrum. Það er að segja að þetta er okkar framlag sem þjóðar, til þeirra læknisvæðir rannsókna sem leiða vonandi endalega til þess að
úr því verði aðferð til þess að lækna fólk. En það ekki eins og við séum alltúrulega sérstokk og þar leiðandi sér skynsanlegt og eðlilegt eða réttar stór fyrirtækjum að greiðan stóra skatt til íslenska ríkisins til þess að fyrir þær uppgötunir sem við gerum. Sem fyrr segir Kári Stefánsson sáttur við stöðu fyrirtækisins sem hann stofnaði fyrir 17 árum síðan. Það hafi staðið af sér erfileika en sé komið til að vera jafnvel lengur en hann. Það við erum í fyrsta sinn í sögunu erum við að leiða heiminn í nútímavísundum og það kemur ekki til að gerast aftur. Ég hrættur að það sé erfitt fyrir okkur að komast í þá stöðu. Hún alveg einstök á þessu sviði og við komum til að haldi í það. Og ég alveg handvissum að þessi starfsemi verður hér eftir 50 ár. Það getur prófað síðan að ræða það við mig í gegnum miðil ef það gerist ekki.